Na·sima iPhone ra·chengon skangba mai dakna nanggen, skangba na·simang back cover ra·bo ne, na·song cover ra·bo. Nion gnigipa mai dakna nanggen, na·song screen protector-ko tektelbo jedakeba. Sostaniko teknabe ne, dam dal·kalaniko tekbo. Amazon-niko na·song order ka·na gita man·gen. Anga link description on·gen na·songna. Iade iPhone 12, iPhone 12-niko anga link description on·gen ne. Je phone-ko anga unboxing ka·a, uniko anga description link on·gen. Demo na·song bi·atbo angchiko, anga na·songna namako anga na·simangna watatgen ne. WhatsApp-o, WhatsApp number-de description donga. Pangnan gualnabe na·simang screen protector, ukon tempered glass ine agana, screen protector-ko na·song tektelbo, cover ra·telbo. Ga·gatjokode na·songde aro dam dal·e nanggen, nosto ong·jokode time. Iakon Phulbarini order ka·ata, demangnade an·ching da·o kuligen, ian iPhone 12 fair condition ong·a ne. Demang da·o an·ching joljol niangskagen. Bisong ia charger on·ata, nibede charger-de original ong·ja ne. Back side. Em ian phone ong·a. Side-o donatna. Side-o donatna. Ian ong·a phone. Degiminde ia ong·a SIM ejector tool. Degiminde iani ning·ao ia cable-ko man·gen. Lightning cable to Type C. Degiminde na·song nikna gita man·gen. Ian fair condition-ko bia order ka·ata ne. Blue color sokba. iPhone 12 64 GB-ko order ka·ata ne bia ne. Damde baita 2244 mo dam. Demang na·song phone-ko nikna gita man·gen da·o. Condition-ko nibo ne. Name nibo condition-ko ne, ripengrang. Ian fair condition-ko bia order ka·ata ne. Manede iade bisong nameming tarigipa sajok ne. Iade grade A, grade B-ni ong·ja ne, fair condition-nisa. Unigimin an·ching nigen, bisong battery-ko repair ka·ama ka·ja, mo mingsingbatede uasa. Anga on ka·ataha. Nibo gital jrak dake sokba. Fair condition, good condition, super condition-nide. Ne. Tip top ong·e bisong ikode repair ka·gen ong·ro bisong. Original-kode original donaigen. Fair, good, super-nide charger-ba man·gen, cable-ba man·gen ne. Ne maiko setup ka·chengna ne. Setup ong·a ripengrang, anga Apple ID-kode ja·mano taina donaiaha. Camera-ko nikna gita man·gen tip top. Camera-ko nikna gita man·gen tip top ripengrang. Nibo. Anga na·songna video ka·e mesokgen ne jajrengnabe. Ripengrang, ia fair condition, super condition-ode bisong charger on·gen. Demang condition-ba nakpile namgen ne. Nikengba mo. Demang mai mai duplicate, mai mai original an·ching check ka·gen da·o. Mainanoba fair condition ong·oba, super condition ong·oba bisong repair ka·anide dongaigen ro. Mainanoba iade refurbished phone sajok ro. Caseify-ni fair, good, super-ko ra·genchimode dam rakdatgen ne. Unigimin na·simang Supercell-niko fair, good, super-ko ra·genchimode na·simang dam sosta man·gen. Caseify-ni super condition-ko aro Supercell-ni super condition-ko na·simang dam check ka·grike niaibo na·song ma·sigen. Namen dingtanga ne. Ong·naba donga, an·ching uko check ka·gen. True Tone-de on ong·e dongaenga da·sionin. Imang off ka·ataha da·o. Nagede maiko an·ching check ka·gen, iade gimikan tip top ong·aigen ne, touch-de gimikan tip top ong·aigen. Fair, super, good-nide ekdom tip top ong·aia ne. Chinta dongna nangja ianade. De gimin an·ching about nibo ne, ripengrang. Da·o an·ching about-chi napangenga, about-chi napani nibo part and service. Nibo anga aganaba mo. Nikna gita man·gen, ino genuine ine seaba mo. Iade repair hajok ne ripengrang ne. Indiba ikora bano repair ka·ana, third party dokano repair ka·ja ne, Apple Care-o repair ka·a. Apple Service Care-o ne. Uni a·sel iara mai mesokengana, genuine mesokenga. Demang iade iPhone ming original battery ming compatible ong·gipa battery ong·a ne ne. Indiba iade original battery ong·jajok, iade change ka·ajok. Ma·siajok ne. Indiba dokan, indike third party dokan manede ramram dokan dakgiparango change ka·ode ino unknown ine mesokaigen ro battery, uchi part-o ne. Indiba official Apple Care-o battery-rangko change ka·atgenchimode mamung dakeba ino unknown ine kataja ne. Ino chanchiabajok Apple Care-o repair ka·a ne, compatible ong·gipa battery-ko. Inde imanade uan dakbakode PC-oba detect ka·na gita man·ja ne. Mainanoba iade Apple Care Center-o servicing ka·ani gimin. Iano part and service-o unknown ine seang ong·ode third party Io refer ka·gaken, indiba ino genuine ong·a ong·ode inode Apple-o refer ka·ani ripengrang ne. Manede an·ching Apple aro bisongara warranty donga jokona mo repair-na. Apple Care na·song nikna gita man·gen, Apple Care warranty nikengba mo ia. Apple Care warranty, Apple account login ka·osa ikode nikna gita man·a ne. Basako basako expire ong·a mo ini. Dema an·ching da·o iko laptop-o check ka·gen, mai mai ong·aha mo. Nibo na na·song mingsa aganatna. Ianoba mo, ia Apple Care-o bisong ia part and iako repair ka·a ong·ode, mamung saloba software-oba detect ong·jane. Mainoba bisong official Apple Care-o repair ka·a ong·ode, mamung saloba ino iani ong·oba laptop-o detect ong·jawa. Dema da·o ia software-ko tekatenga, software-o tekatenga. Tekame tarimen direct redirect ong·aigen. Ino trash inggipa nakatgen nibo ne. Na·song mijaoba nikaba mo, part nosto ong·ode nosto ong·a, password ong·na ong·ode password click ka·na nanggen. Degimin icha ong·eha nikna gita man·gen. Anga mamungkoba dakja nibo. An·tangtangan ne. Dema an·ching da·o ino nikna gita man·gen gimikko anga na·songni mesokgen ne. Aiko side-o donata phone-kode. An·ching iano nikskaijok gimikkon da·ode ne. Battery percent baita donga? 94. Manede battery-de dingtang ong·a ne, dine gitalde, ide original man·chapgipade ong·jawajok. Baita chang charge ka·jok nibo, 394han charge ong·ai, charge ka·kuenga na ia battery-ko. Nikengba mo, 394 changhan ka·kuenga na ia battery-ko ne charge. Dema an·ching nigen mai mai part-rangko bisong camera-rangko change ka·ama ka·ja mo. Dema an·ching ino detail gimikko nikna gita man·gen, blue color, charging. Dema da·o report-ko click ka·atgen. Ia ong·aha ne ripengrang. Na·song nikna gita man·gen nibo mo. Ia nibo Apple Care, ia nibo date-rangko, date-ko nibo. Ia nibo mo. Nikengama. Dema na·song nikna gita man·gen, gimikan ino normal donga ia ne. Dema nibo ia Apple Care-o repair ka·gipa battery-kode detect ong·ja nikjok. Ni dakaia. Indiba unknown gipanikode ino detect ong·gen ne. Mijao na·song nikenggenba mo. Ino jean change ong·akode ino change ong·a, change ong·a ine nakataiaba mo. Ani camera-ko bisong okaha ong·ode ino abnormal ine mesokaigen. Battery change ong·ode battery change ine mesokaigen ne. Ianggipa video-rang na·song iani gimide tali ma·sigenok mo. Dema iade gimikan normal ong·aia. Kali bisong battery-ko Apple Care-o repair ka·amo jekai ia phone-ni owner ong·gen ong·jaode bisongan ong·jaode repair ka·enggen mo. Ia sani nide problem de. Deba mamung problem ong·ja, 90 battery gital bisong tekani gimin. Battery de permanent de lifetime de baina de man·ja. Camera aro display original ong·jokode ong·aijok. An·ching iano nikna gita man·gen, ia warranty expire ong·aha ne, ianibo ino nikna gita man·gen, warranty expire ong·aha na. Ianibo mo. Niba iade jadokni warranty on·gipara maiana. Na·song fair, good, super-niko ra·angode jadok warranty man·gene. Iaba Casetify-ni gitasa man·gene. Apple Care-ni gita man·jawa. Apple Care-ni gitade bon·a haide warranty dine iano na·songna mesokataba bon·a expire siaina. Na·song nikna gita man·gen ia SIM tekahane ane ia SIM ong·aha. Ada call ka·atengane. O, speaker-de namaiya. O, ama, ka·menga. Ka·menga mo, speaker-ba namaiya. Da·o anga receive ka·gen. Dema anga da·o iko mute ka·gen. Ge·gnikon mute ka·ane, da·o anga iko kuligen. Iniko. Hello. Hello. Ia means de ini speaker namaenga mo. Iniko chapchapode indi dakaiane. Dema anga da·o iko loudspeaker on ka·gen. Iako unmute ka·skagnok. Hello. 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 Nikenga mo. Dema iani speaker-ba namai. Iani mic-ba namaenga mo. Software-ba update ka·gen. Da·o. An·ching YouTube play ka·gen. YOUTUBE, YouTube. Naiba mo. Gimikan matchotjok checking, da·ode maina last camera, da·ode video ka·e nigenok camera-chi mo. Ian wide angle ong·ane back camera-chi mo, iPhone 12. Dema anga da·o an·tangko ka·gen. Na·song nikna gita man·gen, nikema. Ia, hai, ripengrang. Oh, quality mairokom ong·gen. Quality na. Mairokom back camera ne, ine ne. Ia ne, wide angle back camera quality. Ian ong·a selfie camera, na·song nikna gita man·gen da·o. Quality mairokom ong·a, na·simang comment ka·e aganbo, hello, ripengrang. Jebak, mo. Man·a ino idea man, ma·sia ino na·song. Iano na·song nienga ong·ode video-ko like ka·bo, na·song gualengane like ka·nane. Ripengrang ian 4K ong·ane, video anga da·o shoot ka·enga. Degiming na·song nikna gita man·gen quality-ko. Walo sajokna adine, da·ode salonikode man·jawajok. Na·a iano video-ko niode video-ko like ka·na gita gualnabe, gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita gualnabe. Na·a iPhone, MacBook aro Windows laptop-rangko order ka·na sikengchimode, na·a Apple laptop, Windows laptop, iPhone, Android, gimikko na·simang man·gen. Uko order ka·na sikode na·simang contact ka·na gita man·gen. WhatsApp number description-o on·a aro catalog-koba on·a ne. Video-ko like ka·na gita gualnabe, deba good news kana.